Godverdomme pliesie in 't dörp. 't Dörp haet weer 'ne slechte naam gekrege. 't Dörp krieg weer 'ne slechte naam. Tientalle jóngere van euver de ganse wereld hadde zich verzameld in 't bos. Oké. Veur 'n illegaal fees. Dat maag neet. Kóm dat bos oet. Allee, Leo, kóm dat bos oet. D'r is mer ein ding op te zègke. Hie höbbe v'r Jeffrey gezeen. De jeug maak alles kepot. Zou diegene die mijn Canada gansjas heeft meegenomen deze AUB willen teruggeven? De jas is zonder bontkraag. Delen wordt zeer op prijs gesteld. Jao. Hey, Jeffrey! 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 Jao! Zèt die aggregaat aan! Gauw! Hey, Jeffrey! Euveral kómme ze vanaaf! Gaon! Niet normaal. Jao, allemaol leef loestere, geer zeet allemaol aangehawwe. Oké. Oké, oké. Hey, geef ins ballon. Dit peerd van de pliesie höbbe pijnwermers. Mit reflectore. Ik zeg je eerlijk, Pikman. Ich kós niks mie zeen. Yeah, I know I should not be here. Excuse it. Jao, mer agent, ich bön toch gein vuilniszak, hè? Mit je tie-wraps. Oké.